Hola amigos, ahora seguimos con el mantenimiento de la KTM. Siempre no va a ser la R100 GS. Ya tiene 45.000 kilómetros. Le voy a cambiar básicamente aceites y filtros, hacerle una buena revisión, ya que me voy con el Peque a hacer Lanzarote y Fuerteventura. ¿Y por qué subo este vídeo? Porque esta moto no es una moto que le cambies el aceite de forma normal, que escurres por abajo la vieja y le pones aceite nuevo. Esta además lleva aceite en el chasis, que al ponerle la nueva hay que purgarlo bien porque si no podemos fastidiar el motor. Ya tenemos todo lo necesario, fotofiltro y aceite y el aceite Motorex. Vamos a calentar bien el motor para drenar el aceite bien. Bueno, vamos a limpiarlo todo esto. Este es el que tiene el imán, que recoge todas las limaduras que quedan por ahí, se quedan pegadas y así no circulan por el motor. Y este, el grande, tiene un pequeño filtro y hay que desarmarlo para limpiarlo bien. Esto se usa este útil, que es para quitar los segurillos que están dentro. Quitamos el seguro, sacamos, limpiamos todo y volvemos a montar. Es muy facilito. Bueno, vamos a quitarle el filtro grande. Bueno, lo que les decía, vamos a quitar el tornillito que hay aquí para drenar el aceite del chasis. Aquí hay un agujerito por el que le entra el aceite al filtro y este es para el vaciado. Vamos allá. Ya les dije que esto no es una moto igual que otra. No es difícil cambiar el aceite, pero sí es bastante entretenido. Y aquí debe de haber un poco más de medio litro de aceite. A ver si no nos prendemos. Ahí está.
todo y ponemos el filtro nuevo. Bueno, vamos a apretarlo solo un poquito y después con la dinamométrica le damos los kilos de presión que lleva. Listo, pues ya tenemos. Bueno, pues ya está. Vamos a limpiar todo bien. Ponerle el otro filtro. Y ya está casi todo hecho. Pues vamos con el otro filtro. Este filtro hay que rellenarlo con aceite nuevo. Y le ponemos un poquitito de grasa en la goma. Y el filtro no se aprieta con ninguna llave. El filtro hay que darle un apretón con la mano. Bueno, pues ya está. Repasando el libro, está todo cerrado. Le añadimos 1,3 horas del aceite Motored, que esta moto lleva el 1050, el Power Sim. Un aceite que es bastante cara, 24 euros el litro, pero de mucha calidad y vale bastante la pena. Bueno, pues ya tenemos el 1,3. Tienen que estar aceite limpita. Y según el libro, este es el nivel, aunque ahora está a tope, pero desde que el motor se ponga en marcha y gire, pues ya el nivel se pondrá en su sitio. Aquí arriba debe de estar cuando está el aceite caliente. ¿Vale? Bueno, ya está casi listo, falta solamente echarle aceite en el chasis y purgar el motor.
y ya listo, con eso terminamos. Bueno, vamos allá. Bueno, pues ya está. Ponemos en marcha y paramos el motor. Cuando sale el aceite, eso significa que ya está el circuito purgado y ya salió el aire que había en el motor. Y ya hemos terminado. Bueno, pues ya hemos terminado de cambiar el aceite y tenemos que por 24 euros cada bote, unos 50 euros, más casi 11 el filtro grande y 6,50 el pequeño, pues por unos 70 euros ya tenemos el aceite cambiado. Pues nada, me falta tensar la cadena, limpiarla, filtro de aire, la bujía no, porque se la cambié hace poquito, tuvo un problema eléctrico la moto. Y hacer una revisión general para irme de viaje con mi peque a Lanzarote y Fuerteventura. Pues venga amigos, espero que les haya ayudado el vídeo.